Motang, abono kok bathong by KHM Huno, O KHM ni Luazim Mumbaino, Salsani kok borok kok rubai, Haikaba kok rubai, Tai Hukumu Panda. Abono Kitinga Tilioro, Sung Pulawan Naraka, Lam Sokmani Panda, Haikaba Sangsama Panda, Abono Longe kok rubai Panda, kok borok kok rubai Panda, Tai Chini Paithak Bukhago Nai, Panda Buchugo, Abunka Hukumu Panda. Aro tini a Pandano Kitingai. Hukumu pandana mosangrana nebagi sini hastini resap kereng rok hai sok pajak borok sini buskango tini resap nai ka tebu sini resap kereng rok hai na tongmani phiaba kisa jora kesep ni bagi hai ka juda juda mana bejuao klai phai manlia abo hai man nasik mungtamo o pandaman nasik mungdong ka sini kok borok na bahai ke tebu kusugot tisai manno sengsai mana sini kok haste berem ni kok Haste hapang habanok ni kok kumpano tabuk jesik jaga sini kok bora asuk thaimana tongmani haya kabak sini kami amche rogo sini kok borok no tui tebuk jesik khatungna tongmani asuk khatungmani kerei baksa baksa sikereng rok tak bosung sinia ke aborok no rutuk tiklainai ni borok no borom ya farnani sini sakra kok kereng resap kereng borok ne kok mung kok thai rok no rutuk tiklaina no juda juda nahar mungno nasigi no 2021 bisio O kok borok sinai motha songsadaka o panna mana o mothawo hasteni juda juda amchani borok tongo haikab juda juda thaini borok tongo tini ang ka jirani ani haipano taibo sini yang jompui jola nini ayang ompi bukhangni borok tongo yang nini hazamara borkathal aba juda juda thaini tai juda juda sini hangkorni borok no mane sung thumlai no sung teruk teruk kok borok ni hamkrani samungo yakri darok lai tong No, angkai sar ang to mono no sungna musungo nong no tini je oro je tok to sijak koborok sinai mothana ingkang je simani jura tikemon sungna musungo je norok koborok ni salemani o koborok noi sayai norok tiprasa besap sinai ingkang bahing jak khaita romli example do no dabu mizu besap naga besap do khasi mohai ingkai bahing jak norok sungtu ya phangnai simino sung naidi sung kha sini kok kha kaini tongo mana tamhni sane sini kok robai beda ba kok borok na tei kaisen ka oral literature khuk bai tai sikok robai khuk kok robai te sikok robai sini sikok robai phaimani jora kabang haikaba sal kabang bisi kabang kebeng yakho sung turuk klai saimana 1897 bisio sini kok borok je word phaimani afurun simse sung saimano jido abon che sigang bo sini bubagara molni simiro sini kok borok na tui kok salajak tongha emon ke sini koloma aikhor bai abo bo kok mane sini kok bai na tipra sani kok bai na sijak ni saimano sung purbe rasmala silo tripur basate pia tabuk hai jorao ni bisi rasani kabang kebeng thangka kok borok na sanai sung sini kok na je bai thangne kok no kok borok ni sin lebe tumongo tabuk waise ura mura mabono kitingai borok kok tisalayu sini kok no kok borok hiawoi tipra sa kok haikaba tipra kok ntu kingo tabuk hai jorao sini kok je thayo sogiga haste beramo sogiga haste hapangle kok ka ajaga a thayo sokui mani ulo sungtai upilna to kok krei sung sini ka ba sini kok no kok borok nei tai kesan ka borok nei borok te sini joto mana kobang kok sini komung kok thayon ka phajak cha borok tak borok nene kanmung borok khaklo borok da borok ka sini bai thangne kok no sung kok borok abo to kharap sano ka abo no kitingai borok jodi kok kebungai tongkhata ani kok hanggang kai sung sini kok no kok borok nei sini ka ba o kok borok na se bahai ke buskango tebo dum salai manno abo sung khatung lainani mana dorkar amne to kebeng mani kok klaya urom de dabu at present nogo ba thanai rogo sung nukha je Devdulal Tipra je college ni professor nong na bobo already purupti no saka naidi o koborok phaimarok to only 15 ulo si phayo কিন্তু আবন সেগাং চিন্তো সিনেমুং রব বতং কক রব বতং তা যে তিব্রাসা কক রব বতং তা ইনকে অবনতি দা বুবাগ্রাবো এট প্রেজেন্ট সাইট দং অলরেডি যে থানাই রগ স্ক্রিপ্ট যে রোমান স্ক্রিপ্ট তে যে ডিমান্ড খাই পুরো অলরেডি ক্লিয়ার কে একটা মেসেজ পরীক্ষা যে তিব্রা কক হনিতা ইনকে মো একটা রিলেটেড খাই নরক ওই মঠান বুমুং রক ইনকো সংচা খাং খাই জাকা মনে আং খাখলাই তা ন তাম সানে bung hastani borok teruk khai tipra kok no yasak laike to jora kaise sini kok borok sini mo thaba yasak nai phia tabu khai jorao to kok borok nei sini nei borok nu kaba sing sini kok nu kok tai selai tini bo
sak sak ni wan sok mai baging ya lukurok tamno silai to bo kok no bisi khunlai to ha ngangka abono no sing yasak lai nani dorkar jago borok kwbang ma ang borok kisa tuye kok borok no kok borok hinya hanai ba juda lama fere kok mung kok thai kok mung kok no agio khanaya ko a kok rok disawai tabu khai jarawa angke wan sugo abo hai kok rok no tublai kok tek lai nani joraya tabung ni jorang kasini kok borok no bahai ke buskango telangai sengte bosini khorok no sengsaimano sini bai thangnai mani kok ka khorok ni selebe morok chini mani kok borok ओमफ्राय अ कक न सिटिते संते कक सबक लाय ओइ भाई के सिने कक बरक न हास्ति नारी बारे हाकोतर बेरेमो भाई के सगै मानो भाई के दुमसoi मानो आरो से संवान सकलायनायनि नाङै दं अ कक तो आं आमगै सुंगु नायदि गोबां मा क बरक खनै जरा कक सानाय रक गारिबो दारमदि रां खलक बा गोबां मात्रै जे चिनि कमिउनिटि नि बिसिङो न बरबो तो गोबां मा चिनि कक न बेस खै तिब्रासा कक न बेस खै न बयरबो सैमा नगै दङ ता इंगे दाबो रमनि रियां रबो चिनि बिसिङो कक तो अलरेडी 99 सिमिलि जाक्सि फियाबर बरो हनि दङ ता इंगे इ जे डिभिजन जों जे कागलाय मानि ए अबनो ति नों तामनक माने अबो जे दाबो रमनि जोंनि सागा चा बरक नों बरक बा अबनो जुदि चा बरक कान बरक हिया करे चामु तिब्रासा चामु बा तिब्रासा सामु म हायरक खनै थेबा खंका बाहायं जङ दंले मिजोरकनि कतब्लिं कत बा चिनि नॉर्थ ईस्ट ट्राइब रंनि जा चिनि मंगोलियानि ट्राइब को नुजागोता जे जतन रिलेटेड नङै दङ मखा दिनै मिजु बसं मिजु हुनै सिने जागोबा नेने ताबो रांखल रो कक बरक सैतंग मानो सिनर तो दालदं बदंग कत रकम माने जुदा जुदा सिनि कक देक बदंग जुदा जुदा मुंथाय सिने बदंग ओंखाय आं खरकसा रांखल बा काइपें कक बरक ना हामजागे सैतंग ताबो तो गाहाम कक न ओंखाय बो ताबो नक्ता केसा कक तक ने गिदिंगै जों साइमाना बांला कक जुदा जुदा कक देक दं डायलेक्ट्स दं जतो डायलेक्ट्स गिदिंगि न बरक बांला हनै सिनि जाबो तो सिनेरबो निनि साना थांका निनि जमातिया कक फानंथों रियां कक फानंथों ताइ जुदा जुदा सिनि कलय कक फानंथों रुपिनि कक फानंथों जों जतन सलाय हयतोबा नों खकलां हनै माने आं कखरें हनै माने मुइ मासिन फियाबा सिनि याफांला थानसासै गोबां कक न सिनि ककथाय सलाय जे थायो गोबां कक थाय सिनि सलाय माने गोबां फेललाय माने केसें आ थायो सोंताङै साकनो खागलाय दंनायबा जों साइमानो जों याफांनि सिमिनो गाति खरसाव तै नोंनि फायनाय बारो माइरां थाइसेबो माइसै फायनाय बारो जे सालो कक बरक हन्याङै सिनर कक बरक सानाय बसंरक 12 लाख नि अबाब दङ जे सालो गसियानो सिनि कक टिपरा कक सिना नांनाय आसलो कक बरक सिनै मथाबो राजि दङ फियाबा ताबो खायजराव कक बरक ना प्रिभिलेन्ट कक बरक ना सिनि मानि कक बरक ना सिनि बरम आबो सिनि पयतु